Wel, os fatha croeso cynnes I chi i'r oedfa heno yng ngofal Emyr. Mae'n hyfryd cael cyfarfod gyda'n gilydd a dod o dan gair Duw mwyn addoli fe heno. Mae paned ar ôl yr oedfa ac yna mewn wythnos gan bod hi'n oed mewn wythnos llaweddau gwahanol, felly fi'n credu bod rhywbeth bron bob dydd nos yfori. Mae yna weithdy celf yma yng ngofal Loes ac yna fel arfer am gwarter I 8. Bore dydd Mercher, mae paned o sgwrs. Nos Iau wedyn, mae eto fel rhan o Wyl yr Eglwys Newydd, mae yna ddathliad o fywyd Angriffiths a'i gwaith I, a cyfle I glywed mwy am hynny a fan hyn nos Fawrth, nos Iau yn ytrach. Bore dydd Gwener yna, mae yna fore coffi fel arfer, ac yna bydd yna oedfa yn rhan o Wyl yr Eglwys Newydd eto bore Sul nesaf, felly cyfle da I wahodd bobl I ddod. Y bwriad yw gael gwasanaeth, felly byddai'n siwto rhywun sy'n erioed I bod I oedfa ar blaen. Felly, cofiwch amdani, a gwyddiwch dros Emyr fe baratoi, fe byddai'n yn arwen ni os dyw e'n mynd, a cyfle I wahodd bobl I ddod. Ac yna pryna Sul nesaf, yn tro ni yw cynnal gwasanaeth yn Heol Don, fi'n credu bod Gwydion wedi trefnu hynny'n barod. Ac yna nos Sul, gan bod oedfa wahanol yn y bore, a mae'n Sul cyntaf mis, byddwn ni'n cael oedfa gymyn gyda'r nos. Cofiwch cwrdd aelodau, 12 nos I heddi, a mae'r amser yn ei wedi newid, ond I wedi cyhoeddi 3 o'r gloch yn reiddiol, ond ni'n mynd I gynnal I nawr yn gwarter I 12 yn lle. Mae casgliad y mis yn mynd waith mudiad Efengyloedd Cymru. Nyn ni droi at Dduw mewn gwyddi. O arglwydd, diolch I ti bod ni'n dod at un sydd yn ffyddlon, yn un sydd yn llawn gras, yn dduw sydd yn llawn cariad. Arglwydd, maddau ni bod ni'n aml yn gallu cael ein anodd derbyn yr hyn wyt ti'n dweud am dy hun. Bod ti'n dduw y trigarog. O dduw, ni'n pwyso ar dy drigaredd di heno. Yn ymwybodol bod dim byd yno ni sydd yn heiddi unrhyw beth o dy sylw di. Heb sôn am dy gariad di. Heb sôn am cael dy alw di yn dad heno. O arglwydd, ni'n gweddio wneud I heno trwy waith dysbryd lan, trwy y gair sy'n cael ei brigethu I ni. I lenwi ni, a rhyfeddod, a syndod ar bwy wyt ti, yn ddiw tad, mab ac ysbryd lan. Ac o ddiw, ni'n gweddio wneud I lenwi ni, a llawenydd. Llawenydd yn pwy wyt ti, a beth ti wedi gwneud trosto ni, a beth ti wedi addo wneud I ni. Rhyw ddydd. O arglwydd ni'n cyflwyno'n hunain I ti felly. Yn gwybod bod ti'n gwybod bob peth. O ddiw, tri ni a delia ni, os gwyl dy fod yn dda. Trwy dair di heno, clod i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n gofyn I chi siwr wythnos chi wedi cael. Yr wythnos diwetha yma, fi'n siŵr mae'r un ateb bydd y pawb yn rhoi, poeth. Pawb yn ni'n gweld wythnos yma, chi'n okay? Poeth, poeth, poeth. Mae'r tywydd di gosod rhyw fath o thema ar gyfer y dydd. Bore yma, ni'n meddwl am yr hael, yn clywed ychydig am yr hael a gres yr hael ar ein taith ni. Ni'n mynd I barhau ar drywydd tebyg heno yma. A gobeithio bydd yr oedfa heno yn atgyfnerthu be glywon ni bore yma, os o'ch chi yma. Os ddim, peidiwch poeni, byddwch chi dal yn gallu dilyn. Ond ni'n gweld hynny yn yr emyn gyntaf ni'n mynd I ganu. Rhif 552. Mae'r emyn yma'n sôn am 3 pheth sydd yn helpu
mewn tywydd poeth. Ni'n clywed yn y bennill gyntaf, mae syched ar fy nghalon heddiw am gael gwir fwynhau dyfroedd hyfryd ffynon bethau. Ni angen dŵr. A dyna byddwn ni'n clywed am heno. Mae'r ail bennill yn sôn am y cysgod mae'r arglwydd yn gallu roi, fel glywon ni bore yma. Ac yna'r trydydd pennill yn sôn am yr awel. A dyna i ni eisiau, ynddo fe, wrth i ni ddod at Dduw heno, ni eisiau awel, bod i ysbryd yn chwythu arno ni ac yn ein bendithio ni. Ond o'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Felly, fi am i droi heno i'r efengyl yn ôl Ioan. A'r bedwaredd benod. Mynd i ddarllen o adnodau 1 i 30, ac yna mynd i neidio ymlaen i benod 7 a darllen 2 adnod perthnasol fyna, 3 adnod yn ddrwg dy fi, perthnasol fyna. Felly, Ioan 4 a dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air Duw. Pan ddeallodd Iesu fod y Phariseiaid wedi clywed ei fod ef yn ennill ac yn bedyddio mwy o ddisgyblion nag Ioan, nad Iesu ei hun ond ei ddisgyblion fyddai'n bedyddio, gadawodd Jwdea ac aeth yn ôl i Galilea. Ac yr oedd yn rhaid iddo fynd trwy Samaria. Felly daeth i dref yn Samaria o'r enw Sychar, yn agos i'r darn tir a roddodd Jacob i'w fab Joseph. Yno, yr oedd ffynon Jacob. A chan fod Iesu wedi blino ar ôl ei daith, eisteddodd i lawr wrth y ffynon. Roedd hi tua hanner dydd. Dyma wraig o Samaria yn dod yno i dynnu dŵr.
Meddai Iesu wrthi, rhoi mi beth yw yfed. Roedd ei ddisgyblion wedi mynd i'r dref i brynu bwyd. A dyma'r wraig o Samaria yn dweud wrtho, sut yr wyt ti, a thethen iddew, yn gofyn am rhywbeth yw yfed gen i fi, a minnau'n wraig o Samaria. Wrth gwrs, ni bydd yr Iddewon yn rhannu'r un llestri ar Samariaid. A tebodd Iesu hi, pe bai ti'n gwybod beth yw'r rhodd Duw, a phwy sy'n gofyn i ti roi mi beth yw yfed, ti fyddai wedi gofyn iddo ef, a byddai ef wedi rhoi i ti ddŵr bywiol. Syr, meddai wraig wrtho, nid oes gennyf ddim i dynnu dŵr, ac mae'r pydew yn ddwfn. O ble felly mae gennyf y dŵr bywiol yma? A wyt ti'n fwy na Jacob ein tad ni, a roddodd y pydew i ni ac a yfodd ohono, ef ei hun a'i feibion a'i anifeiliaid? A tebodd Iesu hi, bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a roddaf iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddo. Syr, meddai'r wraig wrtho, ro'r dŵr hwn i mi, i'n cadw rhag sychedu a dal i ddod yma i dynnu dŵr. Dwedodd Iesu wrthi, dos adre, galw dy ŵr a thyrd yn ôl yma. Nid oes gennyf ŵr, atebodd y wraig. Meddai Iesu wrthi, dwedais dy gwir wrth ddweud nid oes gennyf ŵr, oherwydd fe gefais 5 o wir, ac nid gŵr i ti yw'r dyn sydd gennyt yn awr, rwyt wedi dweud y gwir am hyn. Syr, meddai'r wraig wrtho, rwy'n gweld o fod ti yn broffwyd. Roedd ein hynafiaid yn addoli ar y mynydd hwn, ond roedd y chwir Iddewon yn dweud mai yn Jerusalem mae'r man lle dylid addoli. Cred fi, wraig, meddai Iesu wrthi. Mae amser yn dod pan na fyddwch yn addoli'r tad nac ar y mynydd hwn nac yn Jerusalem. Roedd y chwir Samariaid yn addoli heb wybod beth yr ydych yn ei addoli. Rydym ni'n gwybod beth rydym yn ei addoli, oherwydd oddi wrth yr Iddewon mae achawdwriaeth yn dod. Ond mae amser yn dod, yn wir, mae yma eisoes, pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd. Oherwydd rai felly mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Ysbryd yw Duw. A rhaid yw addolwyr ef addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Meddai'r wraig wrtho, mi o'n fod y Meseia, ystyr hyn yw Crist, yn dod. A pan ddaw ef bydd yn mynegu i ni bob peth. Dwedodd Iesu wrthi, my fi yw, sef yr un sy'n siarad â thi. Ar hyn, daeth ei ddisgyblion yn ôl. Roeddent yn synnu ei fod yn siarad â graig, ac eto ni ofynodd neb beth wyt ti'n ei geisio, neu pam rwyt yn siarad â hi. Gadawodd y wraig ei ystyn ac aeth i ffwrdd i'r dref, ac meddai wrth y bobl yno, dewch i weld dyn, a ddywedodd wrthyf bopeth rwyf wedi ei wneud. A yw'n bosibl mai hwn yw'r Meseia? Deithant allan o'r dref a chychwyn tuag ato ef. Ni'n mynd i adael yr hanes fyna, ond os gai neidio ymlaen i achlysur arall, gwyl arall, sydd gyda ni ym Mhennod 7 ac adnodau 37 i 39. Ni'n darllen hyn. Ar ddydd olaf yr wyl, y dydd mawr, safodd Iesu a chyhoeddi'n uchel,
Pwy bynnag sy'n sychedig, deied ata fi ac yfed. Allan o'r sawl sy'n credu yno fi, fel y dywedodd yr ysgrythyr, bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Sôn yr oedd am yr ysbryd yr oedd y rhai a gredodd ynddoef yn mynd i'w dderbyn. Oherwydd nid oedd yr ysbryd ganddynt eto, am nad oedd Iesu wedi cael ei ogoneddu eto. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 1 yn yr atodiad. Am i ti gofio amdana fi. Mae'r bedwarydd pennill yn dweud hyn. Os syched fy enaid sydd am Dduw, heb oedi mentraf ata ti, ond ffynon weidlyd Calfari, mae dyfroedd byw. Mae dyfroedd byw. Ac ymlaen, nawr ni sefyll i ganu dyn gilydd. ni'n mynd i weddio gyda'n gilydd nawr. Nawr ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Duw i ni yn diolch heno ein bod ni yn gallu nesau at Dduw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Un Duw yn dryndod, bendigaid. Yn diolch,
heno ein bod ni'n gallu dod gan wybod fod yr gwaith yna a drefnwyd ac a gynlluniwyd cyn amser bod y gwaith yna wedi ei chyflawni. A dod ti o dad wedi anfon dy fab i'r byd. Y mab nath ddod yn ddyn. Ac nath eistedd wrth ffynon Jacob a nath brofi blinder a syched a'r yr un nath fynd i'r groes yn ein lle ni. A ni'n diolch bod wedi i gladdu ac yna wedi i gyfodi ar y trydydd dydd ac yna wedi ei ogoneddu. Wedi ei ddyrchafu'r nefoedd a wedi tywallt allan yr ysbryd glân ar yr eglwys, arno ni, dy bobl di, dy blant di. Arglwydd i ni yn daddoli di nawr ac diolch bod ni nawr yn gallu addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Arglwydd i ni ddim yn deall nac yn gwybod popeth. Ac eto, i ni yn gwybod bod yr arglwydd Iesu Grist wedi datguddio i ni. Sut ddiw wyt ti? A fod yr ysbryd nawr yn gweithio yno ni yn agor ein llyged ac yn agor ein calonau ni. Ac arglwydd, i ni yn diolch felly, ni'n dod heno arglwydd falle bod yna rai yma sydd ddim eto wedi credu a sydd yn sychedig arglwydd. Arglwydd, heno nawr, trwy dy air di a wneud i weithio a tywallt y ysbryd a torri'r syched yna os gweli di fod yn dda. Dad, i'r rheini ohono ni yma sydd falle yn Gristnogion, ond i ni ar hyn o bryd yn sych yn ysbrydol arglwydd, tywallt y ysbryd i arno ni. Arglwydd, gad i ni profi'r dŵr bywiol yna. Arglwydd, gad i ni brofi o dy gariad di, unwaith yn rhagor, os gweli di fod yn dda. Arglwydd, i ni yn ymwybodol o'n hangen ni. Ac i ni'n dod ac yn taflu'n hunan ger dy bron di yn gofyn arna ti i drigarhau wrtho ni. A drigarhau wrth ein gwlad ni arglwydd. Mae wedi bod yn gyfnod sych a phoeth arglwydd yn gorfforol yr wythnos yma. Ond arglwydd ni'n gwybod am ein gwlad ni bod na sychder ysbrydol. A ni'n pledio gyda thi arglwydd. Arno ti i dywallt y ysbryd glân di. Arglwydd dros y dyddiau nesaf, yr wythnos nesaf yma, arglwydd, helpa ni fel eglwys yn ein ymdrechion ni. Wrth i ni estyn allan. Ond dad, ni'n gweddio, wrth feddwl ymlaen i'r wythnosau a'r misoedd nesaf, arglwydd, pob ymdrech, pob ymgyrch, pob gweithgaredd, pob cyfarfod, pob gwersyll, pob cynhadledd arglwydd, popeth, gweithia, os gweli di fod yn dda. Arglwydd ni'n meddwl am, be ni di ddarllen heno, am yr arglwydd Iesu Grist, arglwydd mewn un ystyr, edrych arno fe'n ddynol trwy gyd ddigwyddiad yn y lle cywir i gwrdd â'r wraig honno. Ac eto ni'n gwybod, mae dyma oedd dy gynllun di. A felly ni'n gweddio arglwydd a bydde di'n arwain ein camau ni ac yn dod â ni gysylltiad gyda y bobl cywir. A bydde di'n arwain ein geiriau ni ac yn helpu ni. Fel yr arglwydd Iesu i holi cwestiynau a helpa ni i ymateb mewn ffordd cywir a arglwydd, helpa ni i bwyntio pobl ato fe. Os gweli di fod yn dda. Arglwydd ni'n cyflwyno'n byd ni ti. Ni'n gweddio am y rhannau ni lle mae yna
ddioddefaint arglwydd ni'n meddwl am yr hyn sydd wedi digwydd yn Venezuela. Ni'n arglwydd yn gweddio bod ydi yn agos ac yn cysuro rhai sydd yn galaru yno ar hyn o bryd. Arglwydd, ni wedi meddwl ychydig heddi mor fregus yw bywyd. Arglwydd, mae yna elynion a mae yna beryglon a arglwydd, mae bywyd yn fyr a mae thragwyddoldeb yn hir. Ac arglwydd, helpa pob un ohono ni felly i fod yn barod i dy wynebu di, yn barod i dy groesawu di, arglwydd. Helpa ni nawr. Helpa ni fel dy eglwys, helpa ni fel dy bobl. Ni'n gweddio. Bydde di yn galluogi pob un ohono ni i ddefnyddio ein doniau ni dy fwyn di. I ddefnyddio ein bywydau ni dy fwyn di. Arglwydd, ni'n rhoi cymaint o'n amser a'n ymdrechion ni i bob math o bethau eraill. Arglwydd, helpa ni dy wasanaethu di, yr unig gwir a bywiol dduw. Arglwydd, bydd yn agos atyn ni nawr felly. Yn ein gwendid, helpa ni. A toran syched ni nawr. Am bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu rhif 471. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tyrd ato fi yn awr, blinderog i'n cearf ymron, roi pwys dy ben i lawr. Mae'r ail bennill yn dweud hyn, mi glywais lais yr Iesu'n dweud, mae gen i fi yn ddidrai y dyfroedd byw, sychedig un o'i hyfed byw a gau. Ad Iesu deithim yfais i o'r afon fywiol gref. Fe dorwyd syched fe hennaid oll a byw wyf yn ddwyf. Diolch iddo, nawn ni sefyll i ganu.
fel pobl, siarad yn ddynol, siarad yn gorfforol, ychydig iawn o bethau sydd angen arno ni mewn gwirionedd. Ni angen cysgod, ni angen ocsigen, ni angen bwyd, ac wrth gwrs ni angen dŵr. Ni angen diod. Ac ni'n gwybod hynny, wrth gwrs. Ni gobeithio yn yfed dŵr bob dydd. Ond ni wedi bod yn ymwybodol o'r peth. Mewn ffordd arbennig yn dod wythnos diwetha yma. Mewn ffordd fwy nag arfer. Pan mae'r tywydd mor boeth a mae hi wedi bod, i ni'n teimlo fe yn fwy cyson ac yn ddyfnach yn dyfer yr syched yna. Alla bod Ioan o'ch chi wedi bod yn gwylio'r pêl-droed, cwpan y byd, a un o'r pethau sydd wedi cael chydig o sylw yw'r hydration breaks maen nhw wedi bod yn cael. Y toriadau fwy cyson yma, i'n yn siŵr bod nhw yn cael digon i'w yfed. A chymod be, nos Iau, o'n i'n ware five-a-side, o'n i'n teimlo'n broffesiynol iawn. Achos o'n i'n gorfod cael brec. Ni ddim fel arfer yn greid, ond oedd rhaid i ni. Oedd rhaid stopio i gael dŵr. A mi'n siŵr i lot ohono ni'n meddwl nôl dros yr wythnos yma. Beth oedd uchafbwyntio'r wythnos? A falle bod chi ddim wedi meddwl amdano fe ar y pryd, ond rili'r adegau hynny, lle o'ch chi falle wedi bod mas neu wedi bod yn brysur, ac o'ch chi heb cael rhywbeth i'w yfed am sbel, ond yna chi'n cael rhywbeth. Diod, oer, i dorri'r syched. Wel, wrth i ni ddod i'r testyn yma heno, ni yn clywed yn dyn ac yn meddwl am syched arall. Angen arall, dwfn sydd ym mhob un ohono ni. Mewn un ystyr, mae'r angen yma hyd yn oed yn fwy difrifol na syched corfforol. Be ni'n sôn am wrth gwrs yw syched ysbrydol. Dyna ni'n clywed am yn y darlleniad yma, yn syched ysbrydol ni. A'r unig un sy'n gallu torri ein syched ni, sef yr arglwydd Iesu Grist. Y pwynt cyntaf te, fe eisiau ni feddwl am y syched yma sydd angen ei thorri. Ni'n clywed yn dyn a fi'n siŵr bod y mwyafrif ohono ni'n gyfarwydd ar hanes yma am Iesu. Mae'n mynd gyda'i ddisgyblion ac yn wahanol i'r arfer y dydd lle bydd y mwyafrif o Iddewon di mynd yn bell allan o'i ffordd i osgoi Samaria, mae Iesu yn mynd trwy Samaria. A mae'n eistedd i lawr yn dydy wrth yr ffynon yma tu allan i dref yn Samaria. A tra bod yno'n eistedd yma'r disgyblion di mynd i fewn i'r dre yn ôl bwyd, i ni'n cael ein cyflwyno i'r wraig yma. Mae hi'n dod, wrth gwrs, at y ffynon mwyn cael dŵr. A dyw hwnna ddim yn sioc. Dyna pam chi'n mynd ar ffynon, ydy fe? Mwyn cael dŵr. Ac oedd hyn yn ddigwyddiad dyddiol. Oedd e'n rhan o rwtîn, okay? Ond nhw ddim o'r ffodus â ni gyda taps yn y tŷ, chi'n gallu troi ymlaen a cael dŵr. Os ych chi'n sychedig, a ni'n mynd yn sychedig bob dydd, a chi angen dŵr, a ni angen dŵr bob dydd, chi'n mynd i'r ffynon. Na beth sy'n rhyfedd fan hyn, wrth gwrs, yw pryd mae hi'n mynd i'r ffynon. Mae'n cael ei bwysleisio yn dydy yn adnod 6, roedd hi tua hanner dydd. Mae'r adeg cynhesaf o'r dydd. Yr adeg, fel glywon ni bore yma, dylsech chi fod yn cysgodi, yn osgoi yr haul a'r gres, ond dyna'r union adeg mae hi yn mynd ac yn mentro allan at y ffynon. Nawr pam bod hi yno? Yr amser yno? Wel, ni'n gorfod defnyddio chydig bach o waith detective yn dyn ni, ond beth sydd yn dod i'r amlwg yw fod y wraig yma eisiau bod ar ei phen ei hun.
Falle bod ni wedi cael chydig bach o sioc a siom wrth weld bod yna rhywun yna. A nid just rhywun, ond dyn. A nid just dyn, ond iddew. Ond mae'n cario ymlaen a mae hi'n dod i'r fan. Ond oedd hi ddim eisiau gweld pobl. Mewn ffordd, yn yr unig esboniad, pam y bydda hi yno yr amser yno. Dwi ddim eisiau gwynebu pobl. Mae eisiau bod ar ei phen ei hun. Mae'n teimlo cywilydd. Na ni ddim yn gwybod yn union beth oedd stori y wraig yma. Beth oedd ei hanes hi a'i chefndir hi yn union. Wrth i ni ddarllen ymlaen, mae hi'n siarad gyda Iesu a mae'r sgwrs yma yn datblygu. A ni yn darganfod bod hi wedi bod mewn sawl priodas, wedi bod â sawl gŵr, a bod y berthynas mae yn ddyn nawr, y dyn mae'n byw gyda ar y pryd, ddim yn ŵr iddi hi. Nawr, be ni ddim yn gwybod yw yr backstory i gyd. Ni ddim yn gwybod sut mae hwn wedi digwydd yn union. Efe hi sydd wedi pechu a godinebu a gadael un gŵr ar ôl y llall, neu efe'r gwir yma sydd wedi ei chamdrin hi a wedi i taflu hi i ffwrdd fel petai, ydy'r bai ar y ddau ochr, ni just ddim yn gwybod. Ond mae sefyllfa wraig yma, y sefyllfa trienus yma, yn troi mewn i wers. Mae yna rhywbeth fan hyn ganddi hi i ddysgu a rhywbeth hefyd gennym ni i ddysgu. Achos wrth gwrs, mae yna syched llythrenol arni hi, a mae yna syched ar Iesu hefyd fel mae'n digwydd, mae'r syched corfforol yna yn ffordd o siarad am y problem dyfnach sydd gan y wraig yma, sef ei syched ysbrydol hi. Mae gennym ni gyd syched. Ni gyd yn chwilio am rhywbeth i dorri'r syched yno. Oedd hwnna'n wir am y wraig, nawr ni ddim yn gwybod sut oedd hwnna di gweithio yn ei bywyd hi, yn union, ond beth bynnag ddigwyddodd, mae hi wedi bod yn chwilio am hapusrwydd a bodlonrwydd mewn perthnasau gwahanol gyda dynion gwahanol, a lle mae di gadael chi? Yn sychedig. Mae'r un peth yn wir amdano ni gyd, yn dydy? Clywon ni eto chydig am hyn y bore yma, bod ni gyd yn chwilio am rhywbeth. Mae gennym ni gyd yr gwagle ysbrydol yma tu fewn i ni, a ni'n chwilio am rhywbeth i'w lenwi e. Mae gennym ni gyd yr itch ysbrydol yma, ac os be ni'n trio, ni ddim yn gallu scratcho'r itch yna a cael gwared arno fe. Syched ysbrydol. Ac yn union fel mae syched corfforol yn pwyntio at y ffaith, wel, mae'n rhaid bod yna rhywbeth i dorri'r syched. Yn yr un ffordd, mae'r syched ysbrydol yma, yr deheuad ysbrydol yma i addoli, i chwilio am bodlonrwydd mewn rhywbeth neu rhywun tu allan i ni'n hunan, mae'n pwyntio ni at Dduw. Ond fel y wraig trienus yma, os ni'n onest, i ni gyd yn gallu edrych at ein bywyd ni a gweld bod ni wedi trial torri'r syched ysbrydol gyda'r pethau anghywir. Mae llawer o bobl yn gwneud hynny, a ni'n darllen y Beibl a ni'n clywed enghreifftiau yn dyn am pobl yn addoli duwiau eraill, eilinod, gau dduwiau. Wrth gwrs, mae yna bob math o eilinod eraill ni'n gallu addoli, a ni'n nid jyst rhyw grefyddau eraill. Beth yw eilinod mawr ein hoes ni? Beth yw'r pethau mae'n hoes ni yn ei addoli? Wel, chi gyd yn gwybod, ni gyd yn gwybod yn dyn ni, ryw, cyfoeth,
enwogrwydd, poblogrwydd, statws. Y pethau yna sydd yn addo cymaint i ni. Y pethau yna mae'r byd yn dweud, wel, dyma sydd ei angen arnoch chi. Os chi jyst yn cael hwn, os chi jyst yn cael y peth yma, os chi jyst yn cyrraedd y lefel yma, os chi jyst yn cael eich gafel ar hwn, bydd y syched yna di mynd. Bydde di'n hapus, bydde di'n llawen, bydde di'n fodlon, bydde di'n ddedwydd. Gai ofyn i chi, beth i chi di bod mewn ffordd yn yfed ohono fe mwyn trio torri'r syched? Ni gyd di dewis rhywbeth, neu pob math o bethau gwahanol. Beth yw ei chi? Beth yw'r peth yna chi wedi meddwl eich chi'n, ie, taswn ni just yn gallu cael hwn, taswn ni just yn gallu gwneud hwn. Taswn hwn just yn wir amdano fi, bydde popeth yn gret. Wel, y gwir yw, mae celwydd yw hynny. Does dim un o'r pethau mae'n gallu torri ein syched ni. Nôl yn yr Hen Testament, mae dyn ni geiriau trawiadol yma'n llyfr Jeremia. Yng nghyfnod Jeremia, mae'r bobl wedi troi at eilinod, wedi gwrthod yr arglwydd a troi at dduwiau gau sydd ddim yn dduwiau mewn gwirionedd. A mae'r arglwydd yn dweud hyn, Jeremia 2 adnod 13. Yn wir gwnaeth fy mhobl ddau ddrwg. Fe'n gadawsant i, ffynon y dyfroedd byw, a chloddio iddynt ei hunain pedewau toredig na allant ddal dŵr. Hynny, mae Duw yn dweud, dyn nhw ddim just wedi fy ngadael i, yr unig un sy'n gallu ei digoni nhw, ond maen nhw wedi troi at eilinod. Maen nhw wedi troi at pethau y byd yma. Maen nhw wedi troi at pethau sydd fel pydewau toredig, sydd ddim yn dal dŵr, sydd just yn gadael chi yn sychedig. Chi'n gweld problem y pethau yma yw bod nhw just yn cymryd gennym ni, yndyn nhw? Na sy'n wir am yr holl eilinod eraill yma, am yr holl bethau ni'n gallu aeddoli, maen nhw'n gofyn gennym ni. Ni'n gorfod mynd ar eu holen nhw. Ni'n gorfod gweithio amdanyn nhw. Maen nhw'n cymryd. A ni gyd yn gwybod, o brofiad, hyd yn oed pan ych chi'n cael ychydig o beth chi wedi bod yn gobeithio amdano fe, dyw e ddim yn torri'r syched. Os unrhyw beth, mae fel yfed dŵr hallt sy'n gadael chi'n fwy sychedig. Pa o beth sydd i bobl sychedig fel ni te? Wel, diolch i Dduw, mae yna un sydd wedi dod i dorri'n syched ni. Dyma'r ail bwynt, yr un sy'n torri'n syched ni. Mae'r raig yma, mae mor sychedig, ym mhob ffordd mae'n mynd allan yng nghanol dydd i'r ffynon yn dydy. A pwy mae'n cwrdd â? Wel, person ola oedd hi'n disgwyl. Mae'n cwrdd ar arglwydd Iesu Grist. A mae ganddo fe'r geiriau rhyfeddol yma, iddi yn does. Mae'n dweud yn adnod 10, pe bai ti'n gwybod beth yw rhodd Duw a phwy sy'n gofyn i ti roi mi beth yw yfed, ti fyddai wedi gofyn iddo ef. Byddai ef wedi roi i ti ddŵr bywiol. Mae sy'n gweud mae gen i ddŵr. Ddŵr yw gynnig i ti. Dŵr bywiol. A dyw rai ddim yn deall ydy. Mae'n dal yn meddwl bod e'n siarad yn llythrenol rwsut, a mae'n gofyn y cwestiwn, wel, siwr i ti'n gallu cynnig unrhyw beth i fi, sdim bwced gen ti, sdim raff gen ti, sdim ffordd gen ti i dynnu dŵr. A felly mae Iesu'n dweud ydi yn adnod 13, a bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo,
Ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a roddaf iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Mae sy'n gweud, mae gen i'r dŵr yma sydd yn mynd i torri dy syched. Yr dŵr yma sydd yn mynd i dyfodloni di. Y dŵr yma sy'n mynd i roi bywyd tragwyddol i ti. Ar ôl le mae'r dŵr yna mynd i ddod? Wel, mewn ffordd, mae'r wraig yn ei chwestiwn hi wedi roi'r ateb i ni'n barod, yn dydi? Na, sdim byd gan Iesu i dynnu dŵr. Sdim bwced, sdim raf, dwi ddim angen. Achos o le mae'r dŵr bywiol yma mynd i ddod, wel, mae'n mynd i ddod ohono fe ei hun. Chi'n gweld ymherson yr arglwydd Iesu Grist, mae Duw ei hun wedi dod yn agos. Mae'r unig gwir a bywiol Dduw, ffynhonnell bywyd ei hun, wedi datguddio ei hun i ni. A beth sy'n wir am y Duw yma? Chymod, falle bod chi'n meddwl eich chi'n, wel, hang on, ti'n gweud bod yr pethau, y duwiau gwahanol yma ddim yn gallu bodloni, maen nhw jyst yn cymryd. O, beth sy'n wahanol am y Duw yma te? O, mae'n wahanol. Mae e yn fywyd ynddo fe ei hun. Mae e yn gariad ynddo fe ei hun. Mae'n drawiadol na gwe, falle nath eich taro chi wrth i ni ddarllen trwy'r darlleniad yma, bod ni yn cael ein cyflwyno fan hyn i'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Dyna sy'n wahanol am y Duw yma. Dyw e ddim angen ni. Mae'r pob Duw arall yn angen ni. Dyw hwn ddim. Dyw e ddim yn dibynnu arno ni. Dyw e ddim ar ryw lefel yn gofyn unrhyw beth gennym ni. Na, fe yw'r un sydd yn rhoi. Mae pob daioni, mae bywyd ei hun yn llifo allan ohono fe ag ato ni. O, dyna mae Iesu'n cynnig, ynddo fe? Yw fe ei hun. Bywyd tragwyddol trwyddo fe. Mae'r un syniad gyda ni na pan ma'n eisiau darllen ym Mhenod 7. Yn dyfer yr arglwydd Iesu yn dweud fyna bod yr ffrydiau bywiol yma yn mynd i llifo allan ar y rai sy'n credu ynddo fe, a mae Ioan yn helpu ni ddeall mae sôn yr oedd am yr ysbryd. Hynny mae'r arglwydd Iesu yn tywallt allan ei hun trwy roi ei ysbryd i ni. Yr ysbryd yna sydd yn dod i fewn i ni a sydd yn ein ailenni ni. Yr ysbryd yna sydd yn ein uno ni gyda Christ ac trwyddo fe i ni'n cael maddeuant a chyfiawnhad a bywyd newydd. Trwy'r ysbryd i ni'n cael ein golchi, mae dŵr yn golchi, ond mae e hefyd yn torri'r syched dofn yna. Ni'n chwilio am fywyd, ni'n chwilio am Dduw, ni'n chwilio am reswm, ni'n chwilio am atebion, am yr cwbl yn cael ei roi ni ynddo fe. Arglwydd Iesu yw y Meseia. Fe yw'r un oedd Duw wedi addo y bydde'n dod i gyflawni'r pethau hyn. Mae sgwrs Iesu a'r wraig yn troi at y Meseia, ond dylse hi wedi gwybod mewn ffordd o'r sgwrs mae dyma pwy oedd e. Yn gael ddarllen rai adnodau o'r proffwyd Eseia. Duw wedi addo dyddiau pan bydde hyn yn digwydd. Ni'n darllen yn Eseia pennod 12, adnod 3. Dyddiau pan mewn llawenydd fe dynwch ddŵr o ffynhonnau iachawdwriaeth yna'n pennod 44. Ac adnod 3, tywallaf ddyfroedd ar y tir sychedig a ffrydiau ar y sychdir.
Tywallta fy ysbryd ar dy had am bendith ar dy hiliogaeth. Ac yn ar y ddewyd yn wrth gwrs ym Mhenod 55 ac adnodau 1 a 2. Dewch i'r dyfroedd, bob un mae syched arno. Dewch er eich bod heb arian. Prynwch a bwytewch, dewch, prynwch wyn a llaeth heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llyfurio am yr hyn nad yw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyr a chewch fwyta'r hyn sy'n dda, a mwynhau danteithion. A mae Iesu'n gweud, dewch at y fi. Fi yw'r un sy'n gallu cynnig hyn i chi. Sut mae'n rhoi? Pa hawl sydd gan yr arglwydd Iesu i roi y pethau hyn? Sut mae bod e'n fywyd ynddo fe ei hun, sut mae e'n gallu rhoi bywyd a dŵr bywiol i rhai sydd wedi mynd ar ôl pethau eraill? Wel, ni'n dod nôl eto yn dyn i'r groes. Chi'n cofio ar ddiwedd Efengyl Ioan, mae'r arglwydd Iesu ar y groes, mae wedi diodde a marw, di roi lan ei ysbryd a yn Ioan 19 ni'n darllen hyn, adnod 33. Pan ddeithant at Iesu a gweld ei fod ef eisoes yn farw. Ni thorasant ei goesau, ond fe drywanodd un o'r milwyr ei ystlys ef a ffichell. Ac ar unwaith, dyma waed a dŵr yn llifo allan. Mae'r un a welodd y peth wedi dwy'n tystiolaeth i hyn, ac mae dystiolaeth ef yn wir. Mae hwnnw'n gwybod ei fod ef yn dweud y gwir a gallwch chwithau felly gredu. Mae Ioan fyna eisiau ni ddeall pan oedd Iesu farw, trwy ei waed. Mae'r dŵr yna'n llifo allan, yn rhoi bywyd i bawb sy'n yfed ohono fe. Nawr te, cwestiwn twp i chi. Os chi'n sychedig, a mae yna ddŵr yn cael ei gynnig i chi, beth chi bod i'n neud? Ond ni'n gwybod yn dyn ni, yfed. Yfed yn ddofn. Os ydyn ni'n yfed o'r dŵr hwn, wel, trwy ffydd. Trwy ffydd, derbyn, credu, gosod ein gobaith ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Credu be mae e'n dweud wrth y wraig yma, yr hyn mae'n dweud wrthyn ni heno, os i ni yn yfed o'r dŵr yma. Byddwn ni ddim a syched byth. Bydd y dŵr yma'n troi yn ffynon o ddŵr o mewn yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Mae rhywbeth trawiadol fyna'n does? Eich bod pan chi'n rili sychedig, a falle bod chi wedi cael y profiad yma wythnos yma, chi'n rili boeth, chi'n rili sychedig, a cyn bod chi'n cael dŵr, chi'n teimlo, bydd dim dŵr yn ddigon i fi. Okay? Os fi'n cael dŵr, pan byddai'n cael dŵr, byddai'n just gallu yfed yn non-stop. Ond yna chi'n cael y dŵr, a chi yn yfed, ond ar ôl chi orffen y botel neu'r peint neu beth bynnag o ddŵr chi wedi cael, chi methu cymryd dim mwy i chi. A chi dal yn sychedig. Be mae Iesu'n dweud fan hyn? Ond mae'n dweud, mae'r dŵr i fi'n roi'n wahanol. Achos os ych chi'n dod ato fi ac yn yfed, fyddwch chi fyth yn sychedig mwy. Byddai'n torri'r syched yna. Byddai'n rhoi popeth chi angen i chi. Ond ar yr un pryd, byddwn ni'n gallu dod ato fe dydd ar ôl dydd a dal i yfed. A ni bydd yn capacity ni i dderbyn yn cynyddu y mwyaf i ni yn ei yfed. Ac bod ni yn gallu, profi'r tangnefedd, yr llawenydd yna, yr heddwch yna, bod, i ni'n gwybod mae gen i bopeth i fi angen ynddo fe'n barod, ar un pryd o ddydd i ddydd, bydd ni'n
ni gallu yfed mwy a mwy. Dod ato fe, dydd ar ôl dydd, tynnu arno fe, a'i fwynhau e. Byth bythoedd. Amen. Amen. Gan i weddio. O arglwydd yn Duw i ni yn gofyn unwaith eto nawr arna ti i weithio yn ein calonnau ni trwy'r hyn i ni wedi glywed ac yn nerth dy ysbryd glân di. Tywell dy ysbryd di arno ni. Arglwydd, yn arbennig os i ni yn sych ar hyn o bryd. Arglwydd, gad i ni wybod y mwynhad yna o dderbyn yr hyn rwy ti yn ei roi. Arglwydd, toran syched ni nawr a bob dydd, arglwydd. Am bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu o'r atodiad rhif 56. Yr emyn yma'n sôn am yr hanes gŵr wrth ffynon Jacob eisteddodd gynt i lawr. Dromwyodd drwy Samaria, mae'n tramwy yma nawr. Roedd syched arno yno am gael ei hachub hwy. Mae syched arno eto am achub llawer mwy. Mwy am achub llawer mwy. Na ni sefyll i ganu.
Ydy ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.